Khazani takukte bukuksong ang kaklayo norok bebang no kaham no tongbay niya hanay. Pray 2 saptah ang ang video rok post khaisagya. Mia zorate pray 132 jon haing na positive cases coronavirus ni ang kaklayo norok bebang no kaham kereng no tongbay niya hanay. Jeseng mansak sorkar rok jebo guidance ruma hai bisingo no tongna ni seng khlelena. Kaitor bo sung no chubanai for sure sung jara bono suri tongnai ro kaitor sure boni boro rong no obe mane hoite bachira nai ano 2-3 din dore khau kaisa poza je kaitor remani tongo ang obono no norok bai share khaine hanai tini o video khlaimani ang saimia norok jisu ba kothoma kaham ni khnaka norok tamo wansuk ang wansugo baksa ba wansung na jisu ke te khoroksa kaitor ba jisu ke christmas ni kogrok carol ni kogrok omai rok wansung na ba ba jisu ni khana ke te kaisa dormo ni te kaisa matai ang seven norok tam wansu kothoma kaham rok ni khana ke phia ba sing bible lo kaham ke cheri na ke bosung no belai simple babe belai sutrang babe no simple babe sai mane sing bujima no John 3:16 no clear babe sajak oma he shawaro for God so loved the world that he gave his only begotten son that whosoever believes in him shall not perish but have everlasting life pai fle langma ranani bagi se jisu sini thani sini o sangsaro phayo singno sini sumsong ni hoite phyongnani that's abono kubui Kothoma kaham obono no sing Kothoma kaham piaba tinini salo sing tam nu kenge sangsaro sorry o je sangsar church no obo haike je romiki ka ba je church motha bisingo je babu sangsar hab ka je sangsar bisingo Kothoma kaham mane omoni meaning kemais thangsu charai rong no nugo sing sikla rock especially church tongo borok kaitoni samung baklai tongo baksa secretary ingjak baksa treasurer ingjak baksa choir leader baksa ba rechap kereng baksa gan rok baklayo kaitoni kokthai rogo chero baksa ke speaker rok bongo phia borok waisapano borok khase kipiliako repentance bongni sumsong ni hoite borok khase kipiliako wana masingsa sing hoito ba church ni leader phanung mano church ni potter pot sam kotor khlaini borok phanung mano phe bible clearly so Ephesians 2 ni 8 ang abo por nam sungnong thani orom tin so for it is by grace you have been saved through faith and this is not from yourself it is the gift of God verse 9 kom tin so not by works so that one can boast nung kaitoro je mutangjang na abo ekmatro grace ba khairong mani bisingti simisi kaito ni hoite abo gift nini thani nini bagai obono nungni ni samung bai nung ang 10 bosor secretary tongkha ang 20 bosor girjao regularly thangka oborok mongsapano nono nini sumsong ni hoite nono nakarmung tuphaimang lak o samung ro kaisapano mongsapano monok chugya pe bible sao tamo ke man tamo ke sing sumsok nang bororok sumsong ni hoite sing nakajak man ke ekmatro jisu ni theibai simisi very simple belai no sutrang babe sajak jisu ni theibai simisi nung ang sing o sangsar mathangjak mano John 3:60 obon sao nung ang dini tangi dera kan ke church dini mohike dera jak sing kabang ma church no kubui gospel bu krikha sikla rokta ma hamjang ke guitar kadal paidi drum tu budi sing paidi sini motha koto tanglai nai I mean borok o sangsar ni mani rong no mangs tuini torjagi tongbaisu kai to ni kok thayo sing tini basing yang ke reform churches rok haing yang ke sini tripura haste ni Christian sing joto no komorna ni hoite bisidin hazal krikhasa reform churches ongna naide borok tamuno chajak ngke borok sound theology kai torno simani abo soi simung
Bible no chairmani te obedience no hamjangmani obedience bolde kai ton kok khana no hamjangmani kai to ni kok thain no hamjangmani tini kubui kok saka borok no nice le jago ang ok kubui kok o channel o jesini ane Facebook o bo ang kwbang bar no sana nai nekha borok ana accuse khayo o nungkha tam wansu nungkha bebang shuo o nungkha subso kare nungkha ba borok kotor ama haike rok bengayo borok ama haike borok insult rok khayo kubui kok no ke ba hamjak liya phia ba ang norong no tini encourage khanyam sungo jisu je sengsaro phaimani bo sungno sini pholano se muthangnani phayo he came to save our soul spiritual healing renas phayo sungno bakso borok wansu jisu mane no some healing oh omahai kana din kabang ma charismatic church thangma no bahari mano musawi mano gan rchabi mano hai khlai mano khai mano abro kebum abro mungsa bono muthang mangla phia ba jisu ni thei besimis na muthang jak manai am bagaine kai ton thani omo sandi kai tor ano spiritual healing ready physical healing ya rang ya pusa ya kai tor nung ano ani folano se thangmanani nung ano obo hai khairong mung ba kai tor nung ani sumsong na nakani obo sin suri ma ngna nangnai obo sin suri mang nangnai aun ba ang no joto no haino hai kobong na mo chu phaidi sing phirok layan Kothoma kaham tam Kothoma kaham je jisu sung no thangnai sini sumsong na hate phiok nai bo se sini ma thangnai sa o Kothoma kaham mo phadi phirok layan sengsar ni naimung chamung no nahari ora command church ba no ani takhuk rok ani brothers rok belayang we close bororong no ano sao hey oron church ni system na di bong order na di bong oro ma hai chamung mo hai nai thop mo hai kaham through ding ko mo si oboro kun phan muthang mangla girjao bahari richabuine tonthobai tongman oboro kebo mungsa muthang mangla ekmatro kai to ni pholani bisingte a conviction maman bisingte kha kifil mani bisingte cross sung sak sang no yafaman bisingte a thui bai sing su jagai khairok jama bisingte se sung muthang jak mano ang kha khlayo o kok thairok nongni thani hamaring thung tei jodi no norok wansugujo o kok rok kebo nangai tongmano okay please share khaidi bebang no kai tor kuplong ke hamare bai thung khane ang omwan surimo jotono no hain hai mal lai phinai kha khlayo nor bebang kaham tongbai nanai